Seramentu di dia di e ídolonan. Kua tabata un di e pikánan grandi ku e pueblo a kometé i ku Eremías mester a atendé konstantemente kuné? Eremías dies, un te diesinku. Skucha e palabra ku señor ta papia ku bo, o kas di Israel, Asina e señor ta bisa, No siña e kustumbernan di e nashonnan i no spanta pa e siñalnan di e shelunan, maske e nashonnan ta morto spantá pa nan, pasobra kustumbernan di e pueblo ta banidat. Nan ta kap un palu den mondi será i ku su hèrmènt un hòmber di ofishi ta kòrta un forma den dje. Nan ta dòrn'é Ku plata i oro nan ta peg'é ku klabu i martin pa e no kente. Nan ta manera spantapara den kunuku di kònkòmber i nan no por papia, nan mester wòrdu kargá, pasobra nan no por kana. No tene miedu di nan, pasobra nan no por hasi ningun daño, ni nan no por hasi nada bon. No tin ningun manera bo, o Señor, grandi bo ta, i bo nòmber ta grandi den poder. Ken lo tin temor di bo, o Rei di nashonnan? Di bèrdat bo meresé esaki, pasobra entre tur e hendenan sabí di e nashonnan i den tur e reinonan no tin niun manera bo. Ma nan tur ta sin sintí i bobo den nan siñansanan bano, nan ídolonan ta pida palu. Nan ta trese plata batí for di Tarsis i oro for di Ufas, e obra di un hòmber di ofishi i di man di un plat'é. Nan ta bistí di koló lila i púrpura. Tur esaki ta obra di hendenan eksperto. Ma Señor ta Dios berdadero. E ta Dios bibu i Rei eterno. Ora ku e rabia, tera ta sakudí, i e nashonnan no por soportá su indignashon. Asina lo bo bisa nan, E diosnan ku lo no a traha shelu i tera lo peresé for di riba tera i for di bou di shelunan. Ora ku e laga su bos resoná, tin un tumulto di awa den e shelunan, I e ta hasi nubianan lanta for di fin di e tera, i e ta traha strenanan pa awaseru, i e ta trese bientu for di su depósito. Tur hende ta sin sintí, sin komprendementu, tur platé ta keda na bèrgwensa pa motibu di nan ídolonan, pasobra nan imágennan bashá ta engañoso i no tin rosea den nan. Nan ta sin balor, kos redíkulo. Na tempu di nan kastigu nan lo peresé. Loke ku ta interesante den e tekstonan aki no ta djis e manera den kua e profeta ta mustra kon enbano i inútil i apsurdo e ídolonan aki ta, pero e manera ku e ta kontrastá nan ku e Dios bibiente. E kosnan aki ta sin poder Inútil, bashí i falsu, ki un kontraste ku e Señor ku a krea shelunan i tera, e lo eksistí pa semper, miéntras ku e ídolonan aki lo desaparesé pa semper. Asina anto, ta ken nos mester adorá i na ken dediká nos bida? E loke ku ta suak falsu, inútil i sin poder òf na Señor kende su poder i potensia ta asina grandi ku E a krea i sostené e universo? E kontesta klaru ta masha kla. Tòg, maske kon opvio e kontesta ta, e echo ta ku nos tambe ta den peliger di kai den idolatria. Ounke ku awendia por ta nos no ta adorá e mesun tipo lonan manera esnan den tempu di Eremías a hasi, nos bida moderno ta yen di diosnan falsu. E ídolonan moderno aki por ta kualke kos ku nos ta stima mas ku Dios, kualke kos ku nos ta adorá, i adorá no ta nifiká semper kanta i hasi orashon ta bira nos Dios i nos ta kulpabel di idolatria. Kua ta algun di e kosnan ku por ta un peliger pa nos di hasi nan ídolo? E kosnan awor manera ophetonan digital, plaka, fama, hasta otro hende. Traha un lista di kiko e ídolonan potensial aki ta i puntra bo mes e ora ei, na final, ki salbashon real nan ta ofresé? Klaro, intelektualmente nos sa ku ningun di e kosnan aki ta digno di adorashon. Nos sa ku na final nada ku e mundu aki ta ofresé nos, nada ku nos ta hasi ídolo, por satisfasé finalmente nos alma i seguramente no redemié. Nos sa tur e kosnan aki i tòg, a ménos ku nos ta kuidadoso, a ménos ku nos tene nos dilanti Kristu i loke ku E a hasi pa nos i E pasi kiko ku E a hasié, Ta asina fásil pa nos kai den un forma moderno di idolatria ku ta similar na esun ku Eremías di forma apashoná a bai en kontra.